La puerta de la felicidad, The Door to Happiness. Jorge entró al despacho de su psicólogo con una mezcla de esperanza y desesperación. Jorge entered his psychologist's office with a mix of hope and desperation. Había logrado muchas cosas en su vida. He had achieved many things in his life. Tenía una carrera exitosa y una familia amorosa. He had a successful career and a loving family. Pero había algo que no le dejaba en paz. But there was something that didn't leave him in peace. Siempre sentía un vacío. He always felt an emptiness. Una sensación de que algo le faltaba para ser verdaderamente feliz. A feeling that something was missing for him to be truly happy. Su psicólogo, el Dr. Martínez, le escuchó atentamente. His psychologist, Dr. Martínez, listened attentively. Tras una pausa le preguntó. After a pause, he asked, Jorge, ¿alguna vez has oído hablar de la puerta de la felicidad? Jorge, have you ever heard of the door to happiness? Jorge negó con la cabeza, curioso. Jorge shook his head, curious. Déjame que te cuente una historia, dijo el doctor Martínez. Let me tell you a story, said Dr. Martínez. Hace muchos años, en un pequeño pueblo, vivía una joven llamada Marina. Many years ago, in a small town, there lived a young woman named Marina. Marina era conocida por su amabilidad y su constante sonrisa. Marina was known for her kindness and constant smile. Pero, al igual que tú, siempre sentía que algo le faltaba. But, like you, she always felt that something was missing. Un día, mientras caminaba por un viejo barrio, descubrió una puerta secreta. One day, while walking through an old neighborhood, she discovered a secret door. Estaba en un edificio antiguo y parecía llamarla. It was in an old building and seemed to call her. Marina se acercó, intrigada. Marina approached, intrigued. La puerta era de madera, robusta, con detalles tallados. The door was made of wood, sturdy, with carved details. Había algo en ella que le transmitía paz y curiosidad a la vez. There was something about it that conveyed both peace and curiosity. Decidió regresar al día siguiente. She decided to return the next day. Y al siguiente. And the next. Pero nunca se atrevía a abrirla. But she never dared to open it. El miedo la detenía. Fear held her back. Un día, después de mucho tiempo, Marina se armó de valor. One day, after a long time, Marina gathered her courage. Hoy voy a abrir la puerta, se dijo a sí misma. Today I'm going to open the door, she said to herself. Cuando empujó la puerta, ésta se abrió con facilidad. When she pushed the door, it opened easily. Al otro lado, no había nada más que una habitación vacía. On the other side, there was nothing but an empty room. En el centro de la habitación había un cofre antiguo. In the center of the room, there was an old chest. Marina se acercó al cofre. Marina approached the chest. Lo abrió lentamente, con el corazón latiendo fuerte. She opened it slowly, her heart beating fast. Dentro, encontró una colección de cartas y objetos antiguos. Inside, she found a collection of letters and old objects. Cada carta estaba dirigida a ella. Each letter was addressed to her. Las cartas contaban historias de su infancia, sus sueños y miedos. The letters told stories of her childhood, her dreams and fears. Al leerlas, se dio cuenta de que cada carta era un mensaje de su yo pasado. As she read them, she realized that each letter was a message from her past self. Entendió que la felicidad no dependía de lo que lograra, sino de cómo se conectaba con su verdadero yo. She understood that happiness did not depend on what she achieved, but on how she connected with her true self. Marina salió de la habitación con una nueva perspectiva. Marina left the room with a new perspective. Ya no sentía ese vacío. She no longer felt that emptiness. Había encontrado la verdadera felicidad dentro de sí misma. She had found true happiness within herself. Jorge escuchó en silencio, reflexionando sobre la historia. Jorge listened in silence, reflecting on the story. Entonces, ¿qué debo hacer? Preguntó. So, what should I do? He asked. Debes enfrentarte a tus propios miedos y conectar con tu yo interior, respondió el Dr. Martínez. You need to face your own fears and connect with your inner self, Dr. Martínez replied.
La felicidad no está en lo externo, sino en tu interior. Happiness is not in external things, but inside you. Jorge asintió, decidido a encontrar su propia puerta. Jorge nodded, determined to find his own door. Los días siguientes, Jorge se dedicó a reflexionar sobre sus miedos. In the following days, Jorge dedicated himself to reflecting on his fears. Comprendió que muchas de sus inseguridades venían de su infancia. He understood that many of his insecurities came from his childhood. Recordó cómo siempre había buscado la aprobación de su padre. He remembered how he had always sought his father's approval. Y cómo el temor a fallar le había impedido disfrutar de sus logros. And how the fear of failure had prevented him from enjoying his achievements. Decidió hacer una lista de todos sus miedos. He decided to make a list of all his fears. Cada día se enfrentaba a uno de ellos. Each day he faced one of them. Si tenía miedo a hablar en público, se ofrecía como voluntario en reuniones. If he was afraid of public speaking, he volunteered at meetings. Si temía ser rechazado, se atrevía a pedir lo que realmente deseaba. If he feared rejection, he dared to ask for what he really wanted. Poco a poco, Jorge comenzó a sentir una transformación. Little by little, Jorge began to feel a transformation. Se daba cuenta de que, al enfrentar sus miedos, estos perdían su poder. He realized that by facing his fears, they lost their power. Un día, mientras paseaba por su barrio, vio una puerta que nunca había notado. One day, while walking through his neighborhood, he saw a door he had never noticed. Era una puerta sencilla, pero algo en ella le llamó la atención. It was a simple door, but something about it caught his attention. Decidió acercarse y sin pensarlo mucho, la abrió. He decided to approach it, and without thinking much, opened it. Al otro lado, encontró una habitación vacía con un cofre antiguo en el centro. On the other side, he found an empty room with an old chest in the center. Jorge se acercó al cofre y lo abrió. Jorge approached the chest and opened it. Dentro encontró una colección de cartas y objetos antiguos, todos dirigidos a él. Inside, he found a collection of letters and old objects, all addressed to him. Cada carta contaba historias de su infancia, sus sueños y miedos. Each letter told stories of his childhood, his dreams and fears. Al leerlas, se dio cuenta de que cada carta era un mensaje de su yo pasado. As he read them, he realized that each letter was a message from his past self. Se dio cuenta de que la verdadera felicidad estaba en aceptarse y amarse a sí mismo. He realized that true happiness was in accepting and loving himself. Salió de la habitación sintiéndose completo. He left the room feeling complete. Había encontrado su puerta de la felicidad. He had found his door to happiness. Jorge regresó al despacho del Dr. Martínez para compartir su experiencia. Jorge returned to Dr. Martínez's office to share his experience. Ahora entiendo lo que querías decir, dijo Jorge sonriendo. Now I understand what you meant, Jorge said smiling. La puerta de la felicidad siempre estuvo en mi interior. The door to happiness was always inside me. El Dr. Martínez asintió, satisfecho. Dr. Martínez nodded, satisfied. Así es, Jorge. La felicidad no se encuentra en lo externo. That's right, Jorge. Happiness is not found in external things. Está en aceptar y amar quienes somos realmente. It is in accepting and loving who we truly are. Jorge salió del despacho con una nueva perspectiva. Jorge left the office with a new perspective. Se sentía libre, completo y en paz consigo mismo. He felt free, complete, and at peace with himself. Había encontrado la puerta de la felicidad y con ella la clave para una vida plena. He had found the door to happiness and, with it, the key to a fulfilling life.